Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ awˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ meˍ ha pa 7 nyi, chiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 31 htaꞈ g'aw leh yaꞈ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ suhˍ nyi cawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laˇ venˇ paˆ ce ve yoˬ. Meh maˍ laˉ Raˍhaˆ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw, maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh maˇ g'a luˬ. Awˬ lawn k'o, jaˆ nyi shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve pa taw yoˬ. Meh maˍ laˉ Raˍhaˆ yonˍ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Raˍhaˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o Raˍhaˆ tehꞈ kaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Raˍhaˆ lehˬ BC 1400 hk'awꞈ hk'e htaˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Raˍhaˆ k'oˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ lehˬ, k'ehˬ ve, k'ehˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ponˬ laˬ ve 40 hk'awꞈ hk'e htaˇ teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ ca jaˆ nyi taˉ-oˬ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi taˉ-oˬ ve, chi teˇ hkui 40 hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yawˇdanˍ g'uiˬ htaꞈ hpanˍ meu leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ peu laˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ mvuhˇmiˬ toˇ nyi htaˇ 12 g'aˇ, chi teˇ pawˆ nyiˇ g'aˇ ceh hpehˇ peu laˇ ve, chaw chi nyiˇ g'aˇ ceh Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Hk'aw loꞈ-e le k'o, meh maˍ laˉ yehˬ awˬ loꞈ-e ve, meh maˍ laˉ yehˬ oˇ ve chaw a shu le k'o, Raˍhaˆ chehˇ kuiˬ yehˬ hpehꞈ ve. K'o chi nyiˇ g'aˇ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve tehꞈ Raˍhaˆ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ ve hk'e le hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ meh maˍ laˉ hpehꞈ pa taw, chaw tawˇ chaw loꞈ ve yawˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, sha taˇ k'oˆ ve yawˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laˬ k'o, yawˇ chi hk'e k'oˆ ve oˇ hk'e k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve 40 hk'awꞈ hk'e htaˇ taˍ leh, Heˍbrehˇ chaw teˇ ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve a tuꞈ te taˍ ve, k'o naˆ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpaꞈ ve, Haˍmaˍrehˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te bawˆ g'aˇ ve, teˇ taw peuˬ teˇ taw hk'aˬ hk'e te bawˆ g'aˇ laˬ ve naˉ, naˍ paw hk'aw kaˇ laˬ ve, oˇ, yawˇ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ, G'uiˬsha piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, yawˇ naˍ paw hk'aw kaˇ ve hk'e le yonˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ leh hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ, awˬ yanˇ gaˬ k'o gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ yonˍ a ve nyi ma hk'aw, maˇ dawˇ maˇ gaˇ chi nyiˇ g'aˇ loꞈ la ve htaˇ cheˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Yeˍriˆhkoˇ venˇ uˉ peunˍ paˍ k'oˆ piˇ leh hpeh tcuh tuˬ laˇ? Mehˆ k'o chaw chi nyiˇ g'aˇ yuˬ faˉ piˇ a leh, yawˇ yehˬ k'a ponˬ tuˬ ca tuˬ laˇ? Uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ ca la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chaw chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ faˉ ve yoˬ. Eˬ, ngaˬ meh maˍ laˉ hpehꞈ ve, ngaˬ geh a shu gaˬ laˬ ve, awˬ shaw tawˇ tawˆ loꞈ loꞈ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ laˬ leh tawˆ-e-oˬ k'ai-oˬ k'oˆ piˇ leh, teˇ kaꞈ maˍ peu a leh, yawˇ yuˬ faˉ taˍ ve chaw chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ yeˬ miˉ a te leh aˉ caˆ hkeh nyiˉ te hpehˇ ce ve, maˇ hpehˇ ce shaˉ lawˬ ve, nawˬ hui ve G'uiˬsha chi mvuhˇmiˬ chi nawˬ hui awˬ tehˬ na piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ shiˍ a ve, ngaˬ kaˇ-oˬ ve, ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ hui mvuhˇmiˬ chi htaꞈ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi htaꞈ bawˆ yuˬ la htaˇ, ngaˬ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, a ciˉ ponˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw jaˆ chi nyiˇ g'aˇ, Eˬ, ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ taˇ tawˆ-e. Nawˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ chi ve aˉ kaˆ hkeh nyiˉ chi hpehˇ a taꞈ, chi htaꞈ hpehˇ k'o g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw jaˆ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ jaˆ nyi leh k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ, Yoˇshuˆ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ leh, oˇ hk'e k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw bawˆ loꞈ-e htaˇ, yehˬ miˉ hpeꞈ lo aˉ caˆ hkeh nyiˉ hpehˇ laˇ ve yehˬ k'a k'o, taˇ te luˬ piˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh maˇ te luˬ tcuh ve hk'aw lo ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw meh maˍ laˉ hpehꞈ ve Raˍhkaˆ yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ Yoˇshuˆ htaꞈ cuˇ leh bawˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ htawˇ, yawˇ ve yehˬ k'a chi g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Raˍhkaˆ chi ve lehˬ, Heˍbrehˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Saˍlaˍmonˍ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Saˍlaˍmonˍ htaꞈ heuˆ leh yawˇ geh lo Bawˇzaˆ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Bawˇzaˆ kaꞈ Nawˉmiꞈ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Yawˇ geh lo Awˇbehˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve yoˬ. Awˇbehˆ kaꞈ awˬ meh k'awꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ, awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ leh, yawˇ geh lo Yeˍshehˇ paw la ve yoˬ. Yeˍshehˇ kaꞈ awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ leh, Yeˍshehˇ geh lo yaˇ paˍ hiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ Daˍviˆ paw la taˍ ve yoˬ. Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ paw la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo chehˇ ve meh maˍ laˉ te caˇ ve Raˍhkaˆ, G'uiˬsha ve te ve kanˉ leh G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ yawˇ yonˍ ve pa taw, chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha hpawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ la le. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve lehˬ, haiˬ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ teh aˉ taˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ jaˇ leh ve yoˬ, peu-eˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ teh aˉ taˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo keu leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ, haiˬ jaˇ ve, hko jaˇ ve, nyi ma uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve lehˬ, chaw yaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ pa k'ai ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ kaˬ le le gaˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, Eˇjiˇtuꞈ lo te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ taˍ leh, choˬ kaˬ lo Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ te leh Yawˇdanˍ g'uiˬ hkanˍ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo la tuˬ ve hk'a gaˬ awˬ lawn chi ve htaꞈ meh maˍ laˉ hpehꞈ ve Raˍhkaˆ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ Raˍhkaˆ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ ma haiˬ jaˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve law. Maˇ shonˇ tcuh. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw haiˬ nehˉ awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh teˇ pawehˬ dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve ceh kaꞈ Paˍraˍdiˇsuˆ lo g'a chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ haiˬ jaˇ ve maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, venˇbaˆ taˇ uiˍ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ nawˬ ve venˇbaˆ aꞈ kehˉ uiˍ ve, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ meh maˍ laˉ hpehꞈ ve Raˍhkaˆ lehˬ, meh maˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Meh maˍ laˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ caˆ taˍ, chi hk'e te caˇ ve, ngaˬ hui awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ mehˆ hpfuhˇ luˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, yonˍ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve nyi ma k'awꞈ pa, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ pa ve hk'aw, awˬ leh meuˇ k'o Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, Yuˇdaꞈ ve awˬ hkuiˉ ma Taˍmaˍ, Yeˍriˆhkoˇ ve meh maˍ lonˉ Raˍhkaˆ le, Beˍtaˍsheˍbaˆ, Ruˇhtaˆ k'oˆ ve chi hk'e ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ hpehꞈ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ aˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha nyi ma hk'aw maˇ keu, a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu pa piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ pa k'ai ve yoˬ. Meh maˍ laˉ Raˍhkaˆ kaꞈ meh maˍ laˉ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Raˍhkaˆ lehˬ yawˇ yonˍ ve pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ pa ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve aˬ htoꞈ ma pa k'ai-oˬ le, aˬ htoꞈ ma pa-oˬ le. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh maˇ pa teˇ k'o nawˬ maˇ yonˍ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ k'o nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a peˬ g'a pa k'ai ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ g'a dawˇ haˍ ve yoˬ. Raˍhkaˆ lehˬ yawˇ meh maˍ laˉ te ve pa taw, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ caˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ leh te luˬ a k'o hk'a peu-eˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yawˇ hk'a kuˬ leh yawˇ geh hk'a ca cuˇ ve, yawˇ ve yehˬ hk'aw hk'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ aꞈ nyi ma k'aw leh yawˇ hkawˇ aꞈ na leh yawˇ geh ca peu-a ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ g'a ponˬ aˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Raˍhkaˆ ve nyi ma hk'aw kaꞈ ponˬ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ hk'a peu-eˬ te luˬ tuˬ ve, yawˇ aˉ hk'aw maˇ chehˇ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ te luˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ aˉ hk'aw lo ca chehˇ laˇ k'oˆ piˇ ve, na yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ca chehˇ la leh ponˬ e ve yoˬ. Maˇ na yuˬ leh, chi hk'e meh maˍ laˉ hkawˇ chaw maˇ na k'oˆ leh, a shu yawˇ yawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, yawˇ yehˬ k'a awˬ pa awˬ e yawˇ a shawˍ baˬ chiˇ baˬ piˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Yawˇ nyi ma awˬ hk'aw, a, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ ponˬ piˇ, ngaˬ nyi ngaˬ naˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ piˇ, ngaˬ ci ngaˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ piˇ, ponˬ tcuh gaˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ tehˬ na venˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a luˬ tuˬ ve, ngaˬ geh chi awˬ hk'aw lo ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e le k'o, ngaˬ maˇ g'a luˬ taˍ ve, a loˉ ponˬ tcuh gaˇ jaˇ k'oˆ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ G'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Raˍhkaˆ geh lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ lawn a shu ca hto a ve le. Suhˉ ve ve awˬ shaˉ k'o mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve, chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o mui caˇ ha caˇ yaw k'ai ve, Raˍhkaˆ awˬ meh maˍ laˇ hpehꞈ ve yawˇ geh hawˉ hk'aˆ paˍ lehˉ g'a lehˉ g'a laˬ ve, teˇ g'aˇ laˬ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ laˬ k'o nyiˇ ceuˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve yawˇ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn yawˇ g'a kaˇ ve yawˇ yonˍ ve, yonˍ ve pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ hk'aˇ yaˇ kaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui yaw ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shu g'a kaˇ ve, a shaꞈ teꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shu g'a kaˇ ve, sha taˇ awˬ hk'aw lo chi kaꞈ shu g'a kaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Raˍhkaˆ geh k'ai leh yawˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ bon maˇ maˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ te chehˇ ve kanˉ pa taw, yawˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ nyi ma pa la chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ to pui maˍ, chaw teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ piˇ. A shaꞈ teꞈ maˍ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Shu nyi leh meuˇ caˇ ha caˇ k'o daꞈ k'ai leh shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Awˬ leh meuˇ k'o, Raˍhkaˆ hk'e le venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, hk'aˬ ma awˬ bon uiˍ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi, nawˬ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve k'oˆ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve, ngaˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh nawˬ nyi hk'aˇ taˇ suh chehˇ. Nawˬ pa nawˬ e nawˬ viˉ nawˬ nyi nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve chaw ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ dawˇ haˍ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shiˍ tuˬ loˍ ve, yonˍ tuˬ loˍ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve aˬ miˍ chiˆ ve hk'e le, aˬ miˍ mawˇ laˇ ve hk'e le te leh, toꞈ chehˇ tuˬ, nawˇ chehˇ tuˬ, shu htaꞈ hto piˇ chehˇ tuˬ chi, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Nehˬ maˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, tawˇ e k'o a hk'e le maˇ k'awꞈ la k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ lawn Raˍhkaˆ meh maˍ laˇ Raˍhkaˆ g'a kaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw teˇ naꞈ kaꞈ yonˍ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ shu yonˍ la tuˬ, shu htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yaˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ pa k'ai piˇ lawˬ ve pa taw, meh maˍ laˇ hpehꞈ ve Raˍhkaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'a ponˬ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui co pu ha pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo meh maˍ laˇ te caˇ ve Raˍhkaˆ, G'uiˬsha hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ g'a shiˍ g'a kaˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve chaw htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve hk'e, yawˇ yonˍ ve pa taw yawˇ kaꞈ g'a ponˬ taˍ ve, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ kaꞈ g'a ponˬ taˍ ve, Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw ve awˬ pi lonˉ hpehꞈ la taˍ ve, chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve maˇ biˇ ve, ngaˬ hui ve maˇ daꞈ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ te laˇ g'a ve tehꞈ g'a shiˍ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve venˇbaˆ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ peˬ k'awꞈ gu maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ. Shaˉ naˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ lehˬ jehˇ taˍ ve yoˬ. Bon kanˉ te hpaˍ lehˬ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Jehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ pyawˬ toˇ tuˬ yoˬ, caˇ toˇ tuˬ yoˬ, k'ai toˇ tuˬ yoˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ te chehˇ tuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw te biˇ te hawˉ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hk'a ceꞈ hk'a cehˬ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve taˍ leh uiˍ la chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ-oˆ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ va kuiˬ, ha lehˬ kuiˬ leuˉ leh biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Nawˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve yaˇ, bon uiˍ ve jawˇmawˇ geh k'ai tcuh laˇ. Nawˬ pa taw tcuh nawˬ dawˇ shiˍ pa taw tcuh sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi leh nawˬ pa lo ngaˬ htaꞈ to tcuh sheˍ. Nawˬ geh tiˉ jawˇmawˇ-oˬ to tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ taˍ ve jawˇmawˇ hk'aw ngaˬ k'oˆ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ ve awˬ vuiˬ yuˬ baˬ, bon uiˍ jawˇmawˇ awˬ vuiˬ yuˬ baˬ laˇ. Nawˬ pa taw tcuh leh nawˬ pa taw tcuh sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi leh nawˬ pa lo ngaˬ htaꞈ to tcuh sheˍ. Nawˬ geh tiˉ jawˇmawˇ-oˬ to tcuh laˇ sheˍ. Co ha yaꞈ k'aw chi leh htaˇ, co kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ to yaˇ. Hkaˍnanˍ g'uiˬ hpu hk'aˬ k'ai htaˇ, bon uiˍ jawˇmawˇ ngaˬ geh k'ai tuˬ laˇ. Nawˬ pa taw tcuh leh nawˬ pa taw tcuh sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi leh nawˬ pa lo ngaˬ htaꞈ to tcuh sheˍ. Nawˬ geh tiˉ jawˇmawˇ-oˬ to tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ ve, nawˬ k'oˆ ngaˬ htaꞈ baˬ tcuh sheˍ. Iˉ kaˆ awˬ yanˇ laˇ yoˬ. Nawˬ nyi hk'aˇ taˇ kuiˬ loˬ. Venˇbaˆ naˆ kuiˬ htaˇ gu piˇ. Ngaˬ htaꞈ daꞈ kehˬ laˇ tcuh piˇ. Bon uiˍ hpfuhˇ kuiˬ, bon uiˍ hpfuhˇ kuiˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, beˬ ve lawˬ ve, beˬ ve lawˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, nawˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ baˬ tcuh sheˍ. Ngaˬ meh g'uiˬ dawˬ maˇ jaˇ ve, ngaˬ yonˍ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve, venˇbaˆ chi jaˇ maˇ g'a. Nawˬ ceh tiˉ k'oˆ tcuh laˇ g'a. Ngaˬ laꞈ k'aw teˇ chi maˇ cawˬ. Htaˇ kaꞈ htaˇ tiˉ ngaˬ ca bawˬ. Bon uiˍ hpfuhˇ kuiˬ, bon uiˍ hpfuhˇ kuiˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, beˬ ve lawˬ ve, beˬ ve lawˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, nawˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ baˬ tcuh sheˍ. Awˬ leh ngaˬ shaˍ g'awˇ peuˬ htaˇ, ngaˬ meh shiˍ g'a meh k'ai htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ maˇ k'awꞈ shiˍ. Nawˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ k'oˆ mawˬ piˇ. Ha hpawˇ uiˍ ngaˬ k'oˆ k'oˆ ve, nawˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ baˬ tcuh piˇ. Bon uiˍ hpfuhˇ kuiˬ, bon uiˍ hpfuhˇ kuiˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, beˬ ve lawˬ ve, beˬ ve lawˬ ve, g'a ponˬ ngaˬ htaꞈ baˬ tcuh sheˍ.